Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' rèng ghulâ nè'-kènè' pas èberri' korsè sè. Dhing la toju' nyellem. Ghulâ can na'-kana' budhilang, burus tinggal dulang. Korsèna lembu', dhing la toju' nyellem, jhâ' la tolang nyaman. Kan tolang ka'ènto mon kodhu marèl malo kaombhul. Jhâ' sakèngè ghântè'èn korsè sè kènè'an, pon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shalawatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. La ilaha Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Al-qail, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihuda ila yaumi liqa'illah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Shalatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taisir, wa tughliqu lana biha abwabasy syarri wat ta'sir. Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para guru, para asatidz, wa nakhussu bidzikri wa ta'dzim ajunan sè molja, pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Darul Ulum 16, sè molja ajunan Kiai Haji Kiai Jamaluddin Abdul Karim. Ta' loppa jhughâ ajunan sè molja Ketua Yayasan, ajunan Sayyidil Am Kiai Abdul Wafi Abdul Karim. Ta' loppa jhughâ ajunan sè molja Sayyidil Am Kiai Abdul Aziz Abdul Mannan, ajunan sè molja Sayyidil Am Kiai Abdurrahman Abdul Ghaffar, ajunan sè molja Sayyidil Akh Kiai Abdul Halim Ghazali, sareng sadhâjâ kiai-kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namong abdhina ta' ngorangè rasa na'dhim tor abdhina hormadhi. Ta' loppa sadhâjâ para asatidz wal asatidzah. Langkong-langkong ajunan sè molja guru tugas sè dhâri Pondok Pesantren Darul Ulum Banyuanyar, sè dhâri Pondok Pesantren Al-Hamidi Banyuanyar, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor hormadhi. Sadhâjâ para wali morèd, wali wisuda lakè' maupun binè' sè èkasokanè hadir è malem arè samangkèn ka'dinto, malar moghâ akompolla hadir abdhina bân ajunan ngaollèya ridho bân ma'onah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng awwalin papangghiyân è malem arè mangkèn ka'dinto kalabân asokkor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Sè ka'dimma abdhina bân ajunan è malem arè samangkèn èkasokanè sareng Ghustè Allah, apol-kompol è tempat molja, neng è bulân molja, neng acara molja. Malar moghâ hadirra akompol abdhina bân ajunan sampè'a apol-kompol ghu'-lagghu' neng è tempat sè palèng molja, èngghi ka'dinto neng sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tarètan. Bâdâ duwâ' nè'mat. Sè duwâ' nè'mat ka'dinto torkadhâng èkaandi' abdhina bân ajunan ka'dinto kenceng èpakaloppaè. Loppa dhâri sibu'en atanè, loppa dhâri sibu'en adhâghâng, loppa dhâri sibu'en akassa'. Ponapa duwâ' nè'mat ka'dinto? Ca'èpon ulama, "Wa mimma zadani syarafan wa tihan, wa kidtu bi ahmasi ata'us surayya, dukhuli tahta qaulika ya ibadi, wa an sayyarta Ahmada li nabiyya." Èterrossaghi, nè. Ngajhiyâ ta' ngajhiyâ? Ngajhiyâ. Mangkèn ka'ènto polana osom ampon. Pangajhiyân ka'ènto mon sè apidato ta' loco, ta' cocok. Èngghi napa bhunten? Dan kaulâ pernah entar ka pangajhiyân ka tèmor. Marè palèman di pangajhiyân dan kaulâ pas di-WhatsApp di tuan rumana. Mator sakalangkong, Kèyaè, rabuna. Kadhi ponapa? Samporna èngghi, begitu. Alhamdulillah, samporna. Kèng sayang sèttong, panjhennengngan korang. Kaulâ jawab, "Sampèyan taon dâteng mon nangghâ pangajhiyân mon terro sè loco, jhâ' ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng tokang lawa'." Kan èngghi. Aponapa polana? Pangajhiyân ka'ènto bukan sebuah tontonan. Pangajhiyân ka'ènto bukan sebuah kamma sè loco, kamma sè ta' loco. Pangajhiyân ka'ènto ketika abdhina bân ajunan hadir ka pangajhiyân, dâ' remma abdhina bân ajunan ka'ènto sè atambâ pangatako' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut pangajhiyân. Sampè' kol sanapa? Oh. Kol 2. Èkan gendheng kaulâ ghi' dhi' sampè'. Salese ngonjhâng nèka dâ' mendhân. Anca'an alon kastèri, Bu, sambutanna. Acara panèka dâ' mendadak. Alhamdulillah, kèng bâdâ hajâ makè dâ' mendadak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâbuna ulama bâdâ duwâ' nè'mat. Ponapa'an nè'mat sè duwâ' ka'dinto? Sè partama, dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Abdhina bân ajunan ka'dinto sareng Ghustè Allah, èpadhâddhi kabulâna Ghustè Allah, èpèlè sareng Ghustè Allah, iman ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon èkèr-pèkkèr, bi' abdhina bân ajunan. Abdhina bân ajunan ka'ènto mon kèng èdhing-bhândhingngaghin, ghântengnga ropa ghântengngan orèng Amerika, èngghi. Cerdassa orèng, cerdassan orèng Jeppang. Kèng abdhina bân ajunan ka'ènto orèng Tampojung èpèlè sareng Ghustè Allah, "Dukhuli tahta qaulika ya ibadi," èpèlè sareng Ghustè Allah, èpaiman bân parcajâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu. Karna iman èkaandi' abdhina bân ajunan ka'dinto, Bapa', bânnè ollèna tempa'an ka Ghustè Allah, bhunten. Molaè abdhina bân ajunan dhimèn lahir ka alam dhunnya, ta' toman nempa iman ka Ghustè Allah. Bâdâ sè nempa iman. Sobung-sobung sè nempa. Ma' bisa abdhina bân ajunan iman ka Allah. Abdhina bân ajunan ka'ènto tamaso' kabulâna Ghustè Allah sè èpèlè sareng Ghustè Allah kaangghuy dhâddhi orèng sè iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Kakè ta' mendhâdhâk ongghu. Salonna ta' patè èkèdhing. Dhâddhi campur, sè dimma sè èkèdhingngaghi, napa sowarana salonna, napa sowarana jil-pojil sè abâtta malolo nèko. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman ka'dinto bâdâ lèma' macem. Neng Al-Qur'an èdhâbuwâghi, iman sejati ka'dinto èkaandi' abdhina bân ajunan bâdâ lèma' macem. Ngèrèng kèr-pèkkèr pola bâdâ sè maso' marèna. Iyâ, mon ta' maso', so' maso'aghi. Dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana, wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Shadaqallahul adzim. Iman sejati èkaandi' abdhina bân ajunan ka'ènto bâdâ lèma'. Ponapa'an sè lèma'? Sè partama èngghi ka'dinto, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Nalèkana abdhina bân ajunan ka'dinto orèng mukmin, orèng Islam, ngèdhing bâcaan Al-Qur'an, atèna abdhina bân ajunan ka'dinto aghâttar, ngetter, ngètèk. Bâdâ sè ngètèk molaè ghellâ'. Bâdâ Fatihah ghellâ' èmaos, bâdâ sè ngètèk napa bhunten? Sobung, bâdâ napa bhunten? Iyâ, ngètèk. Ngètèk kok ta' kennèng taoladan, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè partama. Sè nomer duwâ', "Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum iman." Ketika abdhina bân ajunan èmaosè Al-Qur'an, èmaosè Fatihah, èmaosè Yasin, abdhina bân ajunan ka'ènto sajân atamba iman dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna samangkèn ka'ènto lik-tabhâlik. Mayu ta' lik-tabhâlik apa-napa. Samangkèn ka'dinto mon adu'aaghi ana'na malarat sè nangèssa. Èngghi napa bhunten? Coba' panyongngo' film cinta. Sè nyongngo' film cinta tegghâ'aghi li'èng mata makè sè nyongngo'. Anapa polana? Terharu. Èngghi napa bhunten? Coba' soro adu'aaghi ana', coma tegghâ'â. Jhâ' rèng beng-rembeng sakalè tadâ' sakalè. Tabhâlik ta' tabhâlik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'ènto sè nomer duwâ', sè nomer tello'. Alladzina yuqimunas shalah. Orèng sè lebur asholat. Ca'èpon tapèkèr ka'dinto asholat berjamaah. Senneng ta' senneng sholat berjamaah? Dan kaulâ cè' sennengnga, cè' bhungana lèbât è Tampojung Parèghi ka'ènto neng Kampong Galis ka'dinto, ketika arè maghrib, bâkto maghrib ka'ènto dhugu notop kabbhi. Alhamdulillah. Tanya'aghi dhi kaulâ sapa? Amma sè ajâgâ dhuguna, entar ka masjid. Alhamdulillah. Karna rèng entar ka masjid ka'ènto tarètan, ghânjhârânna luar biasa. Dan kaulâ ta' apidato sampèyan, ngèrèng dâ'-kandâ'ân saos. Oke? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhimèn ka'dinto bâdâ sahabat. Sahabat ka'dinto nyamana Sa'ban. Sa'ban ka'dinto istiqomah berjemaah ka Masjid Nabawi Madinah, berjemaah bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân bâktona dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, Sa'ban ka'dinto istiqomah berjemaah bân Rasulullah. È ka'dimma romana Sa'ban? Sa'ban ka'dinto jhâra'an romana bân masjiddhâ Rasulullah ka'dinto mon nompa' onta parjhâlânan 3 jhâm. Jhâu ta' jhâu? Dhâddhi Jhâ' sakèng èokor dhi ka'enjâ. Apako. Dhâddhi, dipakong ka Tampojung Parèngghi, ka Galis, bân bâktona istiqomah berjamaah. Alhamdulillah. È sèttong bâkto, Sa'ban ka'dinto ta' rabu ka masjiddhâ Rasulullah. Èparèksanè bi' Rasulullah ka sahabat sè laèn, "Sahabat, è ka'dimma Sa'ban èngghi ma' sobung dâteng samangkèn?" Akhèrra sahabat ka'dinto adhâbu, "Korang parèksa, ya Rasul, dân kaulâ ta' onèngè jhâ' bâdâ ponapa è Sa'ban ka'dinto." Akhèrra Rasulullah ka'dinto tarètan makon utusan sahabat kaangghuy entar ka romana Sa'ban, ponapa kèng Sa'ban kèng nakal, ponapa kèng songkan. Akhèrra sahabat ka'dinto berangkat ka romana Sa'ban. Dâpa' ka romana Sa'ban ka'dinto, sahabat ngolok salam, "Assalamualaikum." Akhèrra sè ajâwâb bânnè Sa'ban sè ajâwâb, pasèra? Binèna Sa'ban. "Waalaikumsalam," pas kalowar binèna Sa'ban. Marèksanè sahabat ka binèna Sa'ban. "È ka'dimma Sa'ban samangkèn ma' ta' ka masjid, ta' berjamaah bân Rasulullah?" Ponapa ca'èpon rajina? "Sahabat, Sa'ban samangkèn ampon sobung omor, sahabat." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta' patè sossa rajina ka'dinto. Sanajjân Sa'ban ka'dinto sobung omor, ta' patè sossa. Tapè sè èkamangmang rajina ka'dinto adhâbu ka sahabat, "Sahabat, tapè dân kaulâ sè ta' abis pèkkèr, sahabat, ka Sa'ban ka'dinto, sahabat, dhing pon matèya, sahabat, ta' nyebbhut lafaz la ilaha illallah, sahabat." Tanya'aghi bi' sahabat ka'dinto ka rajina, "Bâ nyebbhut ponapa mon ta' nyebbhut lafaz la ilaha illallah?" Sa'ban ka'dinto sè matèya ka'dinto atowat, "Adhu, ma' korang jhâu, ta' iyâ? Adhu, ma' korang jhâu, ta' iyâ?" Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra tarètan, sahabat ka'dinto èpadâpa' ka Rasulullah bahwa Sa'ban ka'dinto ampon sèdhâ, coma è kata terakhir, è ocapan terakhir Sa'ban ka'dinto ca'èpon Rasul, ta' adhâbu la ilaha illallah, ta' nyebbhut lafaz Allah. Èparèksanè bi' Rasulullah, nyebbhut ponapa? Dhâbuna rajina ka'dinto nyebbhut, "Adhu, ma' korang jhâu, ta' iyâ? Adhu, ma' korang jhâu, ta' iyâ?" Akhèrra pas èdhâbuwi bi' Rasulullah ka sahabat, "Sahabat, Sa'ban ka'dinto bânnè matè ta' salamet, sahabat. Sa'ban ka'dinto matè salamet, sahabat. Sobung omor salamet, sahabat. Sa'ban ka'dinto ngoca', 'Adhu, ma' korang jhâu, ta' iyâ?' Ghânjhârân dhâri romana sè entar ka masjid, sè pon sèdhâ'â èpapaddhâng ka Sa'ban. Akhèrra Sa'ban ka'dinto agurunggung, 'Adhu, ma' korang jhâu, ta' iyâ?' Padahal parjhâlânan 3 jhâm. Ra-kèra mon teppa' rèng Tampojung parjhâlânan 3 jhâm bâ' entar ka masjid. Insyaallah entar ambu konci sabna biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sè saterrossa ka'dinto iman èkaandi' abdhina bân ajunan, alladzina yuqimunas shalah, palebur alaksana'aghin sholat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Èkaandi' kabulâna Allah iman sejati ka'dinto, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," lebur asadhâka, lebur makalowar bi-lebbina artana. Alhamdulillah. Senneng ta' senneng asadhâka? Ongghuwân senneng. Tako' enga' rèng daerah lao' sebbhât èntarè pangamen, èntarè orèng nyarè proposal. Kan biyasa proposal kan nyambi mabiyasa. Biyasana mon sakola'an kan mabâdâ pangajiân biyasa nyarè proposal. Sè èkentarè cèhèr biyasa. Tapè mon entar ka rèng Tampojungnga dhibi' sengka sè entar. Anapa? Dhing èkentarè enten aobâ pèkkèran. Entar tatribin ka tatangghâ ka'dinto. Olok salam tatribin, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Orèngnga bâdâ èngghi. Oh, sobung orèngnga entar jhâlânan. Tatribin ngoca', "Ako mon bânnè orèng, pola kèng dinda-dinna." Allahumma sholli ala Muhammad. Bi-lebbi abdhina bân ajunan ka'dinto andi' ana' asakola, andi' ana' mondhuk, palebur asadhâka. Anapa polana? Sadhâka ka'dinto bisa nambâ'âghin kacerdasanna ana', bisa nambâ'âghin kamangka'anna ana'. Mon èparèng sareng Ghustè Allah, pottrana ka'dinto bisa dhâddhi orèng alim. Alhamdulillah. Kaulâ atanya ka panjhennengngan samangkèn. Panjhennengngan mon andi' pèssè 100.000, èkasadhâka 10.000, karè sanapa? Oh, Kakè 90, ka'ènto mon ètongan matematika, èngghi. Tapè mon ètongan Islam, ajunan andi' pèssè 100.000, nèka sedekah 10.000, kakè 10.000. Sè 90 ka'dimma, dhâddhi taè. Èngghi. Sè 10 dhâddhi sèmpenan ghu'-lagghu'na ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bhâkal èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan mèlana tarètan orèng ka'dinto mon lambâ', mon pèlak, ka'dinto bisa maso' dhungadhâ'ân bân kèyaè, bisa maso' dhungadhâ'ân bân ulama ka sowarghâ. Dân kaulâ pernah maca kètab. È kètab ka'dinto bâdâ penjelasanna ka'dinto. Bâdâ orèng ka'dinto neng è sowarghâ, neng akhèrat, ka'dinto rebbhu'ân maso'a sowarghâ. Bâdâ tello' golongan ka'dinto rebbhu'ân maso'a sowarghâ, ponapa bâdâ arapa rèng rebbhu' maso'a ka'dissa'. Akhèrra tarètan èdhâbuwi bi' Allah Ta'ala ka Malaèkat Jibril, "Jibril, wa' bâdâ tang kabulâ satèya rebbhu'ân maso'a sowarghâ, tanya'aghin, ma' arebbhu' bâdâ apa?" Akhèrra èparèksanè bi' malaèkat, "Ya fulan," toko' sè partama, "sampèyan ka ka'emma'a?" "Ka sowarghâ, malaèkat." "Bâ, ma' ka sowarghâ, bâdâ napa sampèyan?" "Bâ, bulâ ka'ènto matè sahid, malaèkat." "Bâ, mon matè sahid, pas ka sowarghâ?" "Èngghi, malaèkat. Orèng matè sahid ka'ènto, malaèkat, bâlessâ sobung polè, kacuali maso' sowarghâ, malaèkat." Akhèrra malaèkat èparèksanè, "Fulan, sampèyan ma' onèng jhâ' orèng matè sahid ka'ènto maso' sowarghâ, onèng dhi pasèra sampèyan?" Orèng ka'ènto ajâwâb, "Onèng dhi Ki Jamaluddin." "Ka'dimma Ki Jamaluddin?" "Bâdâ è budi ka'dissa', malaèkat." "Nyorot tang pacangkolang ka Ki Jamaluddin sampèyan." Nyorot ta' nyorot? Akhèrra èparèksanè polè sè nomer duwâ'. Pasèra sè nomer duwâ'? Haji Mabrur. Haji Mabrur èparèksanè malaèkat, "Dâ'emma bâ'ân?" "Ka sowarghâ, malaèkat." "Apa ka sowarghâ? Ma' pas maso' ka sowarghâ satèya bâdâ apa bâ'ân?" "Haji Mabrur, malaèkat." "Bâ, mon Haji Mabrur ka sowarghâ, yâ?" "Èngghi, malaèkat. Ca'èpon Rasulullah, 'Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza'un illal jannah.' Orèng mon haji mabrur, bâlessâ sobung polè, kacuali sowarghâ, malaèkat." Ètanya'aghi bi' malaèkat, "Tao dhi sapa bâ'ân jhâ' Haji Mabrur rèya ollè sowarghâ?" "Onèng dhi Kè Maluk, malaèkat." "È dimma Kè Maluk?" "Bâdâ è budi, malaèkat." Nyorot tang pacangkolang Kè Maluk. Nyorot tarètan burung sè ka sowarghâ. Akhèrra sè nomer tello' ka'ènto èparèksanè. Pasèra sè nomer tello'? Orèng sè lambâ'. Èparèksanè bi' malaèkat, "Dâ'emma bâ'ân, Fulan?" "Sowarghâ, malaèkat." "Apa ma' sangona bâ'ân ka sowarghâ, ma' pas ètara ka sowarghâ?" "Dân kaulâ lambâ'." Lambâ' ka'ènto ca'èpon katerrangan malaèkat, "As-sakhiyyu syajaratun min asyjaril jannati yatadalla aghsanuha ilal ard." Lambâ' ka'ènto malaèkat bungka'anna bâdâ neng è sowarghâ, malaèkat. Aranca'an dhunnya, dân kaulâ mangkèn entar ka bungka, malaèkat. Ètanya'aghi bi' malaèkat, "Tao dhi sapa bâ'ân jhâ' orèng lambâ' rèya bâlessâ sowarghâ?" "Onèng dhi Kè Jamal." "È dimma Kè Jamal?" "Bâdâ è budi, malaèkat." Pas alonca' Kè Jamal. "Èngghi, malaèkat." Jamaluddin. "Ka'dinto santrè abdhina, ka'dinto wali morèd abdhina, malaèkat. Dân kaulâ andi' acara è sakola'an, dân kaulâ abângon sakola'an, dân kaulâ aghâbâyâ sakola'an, ta' toman èpakorang, ta' toman èpamalarat bi' orèng ka'dinto, malaèkat. Bahkan dân kaulâ èbhânto nyaman dhung-tèdhungan è roma, malaèkat. Samangkèn dân kaulâ la kala'na malaèkat, ka'dinto pamaso' sowarghâ kadhâ', malaèkat." Alhamdulillah. Ènto mon orèng lambâ' tan bisa maso' sowarghâ ngadhâ'ân bân ya, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan-tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut pangajiân. Ghi' samangat nèka. Orèng mon ghi' samangat. Sè nomer duwâ', abdhina bân ajunan ka'dinto sareng Ghustè Allah, "Wa an sayyarta Ahmada li nabiyya." Èpadhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa tarètan? Abdhina bân ajunan molja akadhi arè mangkèn ka'dinto, molja akadhi malem mangkèn ka'dinto, bânnè kèng moljana abdhina bân ajunan dhibi'. Sabâb ponapa? Sabâb moljana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' neng è kitab Burdah ka'dissa' èdhâbuwâghi, "Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami maulaya shallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Kalabân moljâna Rasulullah, kalabân moljâna Kanjeng Nabi Muhammad, abdhina bân ajunan salaku ommatta èpamoljâ jhughân sareng Ghustè Allah. Nah, sapora tarètan. Abdhina bân ajunan ka'dinto jhâ' sakenga sobung Nabi Muhammad dhâddhi manossa palèng. Aponapa ma' èkoca' manossa palèng èna? Dhimèn, ghi' zaman jahiliyah, sabellunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èutus, manossa ka'dinto palèng ènana manossa, lebbi sè palèng èna ka'dinto orèng binè'. Bu, Bu, panjhennengngan ka'dinto dhimèn rèng binè' ka'dinto palèng ènana rèng binè', palèng ènana manossa. Aponapa ma' èna? Dhimèn ka'dinto mènabi bâdâ orèng lakè' andi' binè, binèna ngandung. Pas èkabâlâ ketika lahir, bâdâ ngabâlâ ka lakèna, "Ka', lakèna, binèna bâ'na satèya la lahir. Parobâ binè'." Dhing la ngoca' binè' ka'dinto tarètan, "Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Orèng lakè' ka'dinto sossa ma'ar mèndhâr mowana. Anapa? Polana andi' ana' binè'. Bahkan kèttong sejarah ka'dinto èdhâbuwâghi, dhimèn ka'dinto mènabi andi' ana' binè', ka'dinto bânnè èsebâ' è lem roma, èsebâ' ka'dimma, èbhendhem ghi' dhi'-odhi'. Anapa polana? Karna è zaman ka'dinto rèng binè' teppa'an èna luar biasa. Akhèrra mon andi' ana' binè', ana' ènte' ladhinè, bahkan èbhendhem ghi' dhi'-odhi'. Sayyidina Umar, sabellunna maso' Islam ka'dinto parna abhendhem pottrana polana binè' èbhendhem ghi' dhi'-odhi'. Kobâtèr, jhâ' sakènga sobung Rasulullah, rèng Tampojung, mon andi' ana' binè', bi' ana'na èbhendhem ghi' dhi'-odhi'. Na'udzubillah. Ka'dinto sadhâjâ barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, rèng binè' ka'dinto dhing pon èutus Rasulullah dhâddhi nabina abdhina bân ajunan, pas abâlik rèng binè' ka'dinto tamaso' orèng sè palèng moljâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan tarètan, dhimèn ka'dinto ghi' zaman jahiliyah. Mènabi bâdâ orèng binè' pas haid, ya pon orèng ka'dinto haid. Ka'dinto ta' ollè kapolong sèttong roma bân sè lakè. Mèsalla alakè, pas sè binè' haid, ka'dinto ta' ollè kapolong sèttong roma, sèttong ata' bân sè lakè. Sabâ' kamma, èsabâ' neng è tengnga alas. Bahaya ta' bahaya? Mon pas èkakan macan jhâ' ka binè, bâh, bâdâ kamma. Nyarè laèn, nyarè laèn pasan. Begitu enga' radio rosak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dân kaulâ andi' carèta. Carètan sè ka'dinto andi' kanca dân kaulâ soghi, cè' soghi. Atanya kaulâ ka kanca ghânèka, "Iyâ, Kè, bâ'na ma' ta' abinè duwâ', jhâ' bâ'na soghi, romana rajâ. Bâ'na andi' ana' sèttong, karo ma' ta' abinè duwâ'." Pas ngoca', "Abinè duwâ'." Jhâ' rèng kaulâ telpon amonyè ka sè nelpon, pas tanya marèng binè', samènggu sè èsapa. Napa polè abinè duwâ'? Wah, abinè duwâ' èkancèngè labâng, ta' kèya maso'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng binè' ka'dinto tarètan mon ghun èpatabâri abinè duwâ', "Lè', paabinè duwâ', Lè', bâ'na andi' bhâjung emmas." Ta' kèndhâ', dinah, maka ta' bhâjung emmas. Abhâjungnga dun jhâtè bhâi. Kalèro, Pa', bapa' ka'dinto abinè duwâ' ngabâlâ matabâr bhâjung emmas kalèro. Coba sè binè' kèbâ ka toko emmas, pas toro' pamèlè emmas, "Lè', mèlè emmas, Lè'." Paabinèya polè, insyaallah makè abinè tello' pon èbâghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng binè' ka'dinto bhur-lebbhurrân emmas, tarètan. Rèng binè' ka'dinto mon aghellângan emmas, ètanya'aghi, "È ka'dimma, Yu?" Ayang ka' tana, "È dâjâ'ânna." "Ka ka'dimma, Yu?" "Entar ka lao'anna." Èngghi napa bhunten? Anapa? Emmas ka'dinto aropa'aghi perhiasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn ka'dinto, ghi' zaman jahiliyah, mon bâdâ orèng lakè' abinèya, mon bâdâ orèng binè' alakèya, ka'dinto ta' padâ bân zaman samangkèn. Samangkèn kan ghâmpang. Kor la arembhâk rèng towana, arembhâk ka rèng towana sè binè', positif, positif, èpakabin. Alhamdulillah. Mon lambâ' ka'dinto bânnè saka'dinto, tarètan. Dâ' remma. Dhimèn ka'dinto mènabi bâdâ rèng lakè' toro' abinèa, rèng binè' toro' alakèya ka'dinto ta' padâ cara. Carana dâ' remma. Sè binè' sèttong, sè lakè' 10. Ponapa èpakabin? Enten ta' langsung èpakabin. Èpadâ' remma, èkapolong tèdung. Molaè dâri sè nomer sèttong sampè' sè nomer 10, apolong tèdung bân rèng binè' sè kasoran. Ponapa dhing mara apolong tèdung èpakabin? Bhunten, ta' èpakabin. Dâ' remma, ghi' ngantos ngandhungnga sè binè'. Dhing ngandhung ponapa èpakabin? Bhunten, ta' èpakabin. Ngantos lahèrra sè binè'. Dhing pon lahèr dâ' remma? Dhing pon lahèr ka'dinto tarètan ècongngo' ana' ka'dinto. Ana' ka'dinto ngala' ka sè ka'dimma? Mon ngala' ka sè nomer sèttong, èpakabin bân sè nomer sèttong. Mon ngala' ka sè nomer sanga', èpakabin bân sè nomer sanga'. Sè rèpot mon padâ ngala' kabbhi. Cèthagghâ ngala' ka sè nomer sèttong. Èlongnga padâ bân sè nomer sanga'. Kopèngnga padâ bân sè nomer 10. Pas èpakabin bân sè ka'emma. Èna ta' èna rèng binè' tamba. Kalabân rabuna Rasulullah, rèng binè' ka'dinto pas èpamolja sareng Ghustè Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Saompa'an bhâreng haromma sè maso' dâ' ka tabu'na, 40 arè bhâjângnga ta' tarèma bi' Pangèranna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Haram subhat kodhu jhâuwi dhâri abâ' ana' bân binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' sarombân abâlânjhâi, lebbi Allah ta' èdukani. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Terrossaghi pangajiân. Ongghuwân. Saompamana dhân kaulâ toro' mator ka panjhennengngan ta' sakè' atè sampèyan. Ongghuwân ta' sakè' atè. Bisa rèng ngajhi nèka, Pak. Nyaman la rèng ngajhi, usaha tarèma. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn ka'dinto dâpa' ka zaman akhèr, èngghi, Bu? Akhèr, akhèr zaman. Mangkèn ka'dinto ta' padâ bân lambâ'. Lambâ' ka'dinto èlmo malarat, mangkèn ka'dinto èlmo cè' ghâmpangnga. Èngghi? Tapè lambâ' ka'dinto sanajjân èlmo malarat, kèng barokah bân manfaat cè' ghâmpangnga. Samangkèn èlmo ghâmpang, kèng barokah bân manfaat cè' malarat. Cè' malarat. Lah, samangkèn bâdâ ponapa, Ka'? Allahumma shalli ala Muhammad. Samangkèn ka'dinto akhlakka orèng mangkèn ka'dinto bân akhlakka orèng lambâ' jhâu bhidhâ. Lambâ' èlmo malarat, kèng barokah bân manfaat luar biyasa. Sabâb ponapa? Akhlakka kaghuruna luar biyasa. Samangkèn èlmo ghâmpang, èlmo ta' malarat sakalè, kèng barokah bân manfaat cè' malarat. Sabâb ponapa? Akhlakka kaghuruna cè' korang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa ta' kalambâ' nèka ta' pèlak ka santrèna, ta' pèlak ka morèd? Bu, mon abâ' ta' pèlak, tarètan pèlakan ma' kaè lambâ'. Èngghi. Lambâ' ka'dinto dhâri sakèng pèlakka kèyaè, dhâri sakèng pèlakka ma' kaè, mon malaè na'-kana' ngajhi, ka'dinto asadhiyâ perrèng lanjhângnga satengnga. Dhâri sakèng pèlak. Bahkan tarètan bânnè ghun coma perrèng ngollo, ètajemmè. Kapan ngajhi ta' tao kèto, ècondheng, man. Iyâ, nyamana la ècondheng na'-kana' nangès. Dhing la nangès, bânnè èalem ètambâi polè nangès arèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra sè ana' kèto ma' ponapa ngabâlâ ka rèng towana, "Bu, ko' ètokol bi' kèyaè, Bu, ètokol bi' ustad è sakola'an, Bu." Rèng towana kèto adorong, "Dulat, dulat, dulat, mandhâr ètokola polè." Ka'dinto mon lambâ', mon samangkèn, saompamana pottrana panjhennengngan ètobi' bi' Ustad Riyadi, ètobi' bi' Ki Jamal, ètobi' bi' Ki Dul Wafi, pas la ngabâlâ ka sampèyan, "Pa', kaulâ ètobi' bi' Ki Wafi sakola'an, Pa'." Palèng pas ngoca', "Embu, Cong, embu, Cong, embu, Cong. Sakola'an satèya bânnya'." Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto akhlak samangkèn ka'dinto korang luar biasa. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Dan kaulâ èmot dâ' ka sejarana Abdul Majid bin Abdul Hamid Bata-Bata. Kè Abdul Hamid, Kè Abdul Majid ka'dinto ca'èpon sejarana. Ghi' è bâktona nyarè èlmo, è bâktona mondhuk. Kè Abdul Majid ka'dinto bhuru-bhuruna maos buku, maos kètab. Ketika maos kètab atana' ka'dinto, Kè Abdul Majid ka'dinto mon atana', dhing pon nyabâ' ponapa nasè' bherrâs ka'dinto èsabâ' èapoy, Kè Majid ka'dinto kalombu ka pondhuk. Ponapa sè èkalako? Maos buku. Maos kètab. Sèttong bâkto, Kè Majid ka'dinto ca'èpon tarètan. È bâktona atana', kapan marè atana', pas èsabâ', èdina mos-maosan buku. Ketika èdina mos-maosan buku, nasè' kaloppaèn, dâgghâ messa'. Dhing pon messa' èkètarè ajâm. Ècocco' bi' ajâm, ètemmo santrè, èjâgâ santrè. Hus, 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 hus. Akhèrra Kè Majid ka'dinto ngèdhing kamonyèna santrè jâgâ ajâm, alonta' Kè Majid ka'dinto, entar alongghu ka nasè'. Dhing pon alongghu ka nasè', èpanglo dâ' Kè Majid, "Bhindher, ampon bhindher, ampon bhindher. Jâ', jâ', jâgâ ajâm bhindher. Bâ, najis nasè' kemarin. Tinggal ampon, nèka ajâm kèya." Tarètan, ta' ajâm mangep, tarètan. Alhamdulillah. Mon samangkèn, pas ajâm ma' kaèna, totoran kodhungnga kajâm. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Bâdâ ulama, nyamana Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto ca'èpon mènabi ngajhi. Mènabi ngajhi ka'dinto manjheng. Manjheng saka'dinto ama' ngaèn manjheng. Ka'dinto èparèksanè dikanyang. Ka'dinto pon dhâddhi imam, pon. Jhâ' sakèng samangkèn dhâddhi kèyaè. Bâktona ngajhi ka'dinto manjheng. Sè laèn toju' ka'dinto manjheng kadhibi'. Èparèksanè, "Imam, ajunan aponapa imam ma' ta' toju', Imam? Dhing pon ngajhi kèyaè ka'dissa', ulama ka'dissa' ma' ta'." Ponapa ca'èpon Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto? "Dhân kaulâ ta' bisa toju', karna ka'dinto bâdâ pottrana kèyaè amaèn." Ta' hebat. Mon samangkèn, ana'na ma' kaè èpanangès. Ètanya'aghi dikanyang, "Ma' èpanangès ana'na ma' kaè?" Makè ana'na ma' kaè mon mellèng. Èngghi napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Samangkèn ka'dinto, Pak, makè pas nyarèya è lembaga-lembaga ka'dinto, nyarèya sapamekkasan, insyaallah sobung. Lambâ' ka'dinto, dhân kaulâ bhâi, ghi' bâdâ neng ka'dinto. Insyaallah taon 2000, 2001, 2002 ka'dinto, dhân kaulâ ghi' ngajhi ka'dinto. Mènabi ustad è adâ' ka'dinto nolès. Biyasa tebbhân sè kèng nolès bânnya' Abdul Ulama. Abdul Ulama ka'dinto mon morok cerdas. Tapè samangkèn ghi' dhân kaulâ mon ngajhâr, dhân kaulâ mon atugas ngangghuy trik ustad Abdul Ulama. Kan lambâ' ka'dinto ustad bânnya' akal-nakal, sè ditangè, sè nyarè kasap, bhârâng sabâ'. Akhèrra sè maso' ka'dinto Ustad Abdullah Makadibi. Dâri palanjhâng omor, amin. Allahumma. Ustad Abdullah Makadibi nem kellas ka'dinto èkadibi. Dâ' remma nolès kaadâ' Qul huwallahu ahad, èsoro tolès 10. Per kellas ètolès 10 kalè. Dhing marè. Dhing mon èkompolaghi èollè'è, bâdâ sè ollè 90, bâdâ sè ollè 100. Pikir-pikir, kok èdhâng bâdâng lambâ' mènta dulang bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' kan. Bânnè lambâ' sabbhân, mènabi bâdâ morèd ka'dinto asakola. Ka'dinto pas bâdâ sè ta' paham nyadâ' ka'dinto jâgâ. Jâgâ kaadâ', pas entar kaadâ'ân papan, pas kompol ka'dinto èpakalowar. "Ustad, ka'dinto ponapa bâcana? Abdhina ta' paham." Èto lam. Mon samangkèn, so. Samangkèn ka'dinto, mon bâdâ è adâ' è papan ta' ngartè, toju'. Toju', sè èpakalowar bânnè empol, ponapa? Toju'. Pas adhuding, ta, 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 ta. Sanapa bâcana? Ta, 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 ta. Èngghi napa bhunten? La, padâ ka'dinto bânnè ta, ta, ta. Ponapa? Ustad. Èngghi. Pajhâ lo ta, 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 ta. Su'ul adab, ta, ta, ta. Ka'dinto aropa'aghi kata-kata penghinaan dâ' ka Ka'dimma sè barokah bân manfaat èlmona, Pa'? Èngghi. Dâ' rèng ponapa? Carana sala. Panjhennengngan mon entar ka bâru, jhâ' dâ' lao' panjhennengngan ta' karè dâpa' ka bâru. Èngghi. Anapa? Jhâlânna la samangkèn kadhi ponapa abdhina bân ajunan ka'dinto? Sè adhidhi'â pottrana abdhina bân ajunan, sè jhân tawaddu'â, ta'dhimah dâ' ka ghuru. Sènga' ka ghuru ka'dinto, jhâ' sampè' dâ'-bidâ'â. Bâdâ ulama, nyamana Fudail bin Iyad. Pasèra, Bu? Fudail bin Iyad. Ka'dinto andi' santrè alim luar biasa. Dâri sakèng alimma santrèna ka'dinto sampè' èkasayang Fudail bin Iyad. Sèttong bâkto, santrè ka'dinto sè alim ka'dinto songkan. Bâdâ rèng mator ka Fudail bin Iyad bahwa santrèna ajunan sè alim ka'dinto mangkèn songkan. Akhèrra èkèntarè tarètan. Dhâpon èkèntarè tarètan bi' Fudail bin Iyad ka'dinto, la ènaza', la ta' enga' ka pa-ponapa. Ketika ènaza' ta' enga' ka pa-ponapa, Fudail bin Iyad ka'dinto mondhut Al-Qur'an. Mondhut Al-Qur'an. Kareppa Fudail bin Iyad maosa Yasin è sèttong santrè sè sakè' ka'dinto. Ketika maosa Yasin, Fudail bin Iyad ka'dinto sè asalla ta' enga', ta' sadar ka'dinto, pas ponapa asowara, "Ya Syekh, la taqra' hadhihi surah." Jhâ' bâca surah panèka. Ta' endâ' ngajhi Al-Qur'an. Padahal santrèna palèng alim. Akhèrra polana ta' endâ' Al-Qur'an, terjhut Fudail bin Iyad. "Uh, arapa tang santrè kèma ta' endâ' maca?" Akhèrra èobâ bi' Fudail bin Iyad, Al-Qur'an ka'dinto èsabâ', pas maosa Yasin, "La ilaha illallah." Pas orèng ka'dinto ajâwâb santrè. Ajâwâb dâ' remma, "Ya Syekh, la taqra' hadhihil kalimah." Jhâ' terrossaghi, jhâ' bâca lafat kalimat. Akhèrra Fudail bin Iyad ka'dinto sossa palèman, ampon, samènggu ta' kalowaran dâri dâlemma. Kèr-pèkkèran, santrèna sè palèng èkasayangè, santrèna sè palèng alim, ka'dinto dhing pon matèya, ta' bisa, ta' endâ' maosa Al-Qur'an, ta' endâ' maosa lafat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhèrra Fudail bin Iyad ka'dinto ta' kalowaran dâri kamar salama samènggu. La, è bâkto ta' kalowaran dâri kamar ka'dinto, Fudail bin Iyad ka'dinto amèmpè santrèna parappa'na abhâris neng-enneng è sèttong apoy naraka, mangkada ka naraka. Akhèrra ètanya'aghi bi' Fudail bin Iyad, "Fulan, bâ'na dâ'emma'a satèya è lem mèmpèna?" "Calaka' dân kaulâ samangkèn, Syekh." "Calaka' dâ' remma?" "Dân kaulâ samangkèn neng bhârisân dâ'-adâ' maso'a ka naraka, Syekh." "Bâh, ma' bisa bâ'na, jhâ' rèng bâ'na bânnya' santrèna, bâ'na alim, bâ'na tawaddu'." Ponapa ca'èpon santrèna? "Syekh, dân kaulâ andi' cangkolang ka panjhennengngan, Syekh, andi' sala ka panjhennengngan. Dân kaulâ mon ghi' è adâ'na panjhennengngan, èngghi ka'dinto nondhu' tawaddu', Syekh, tapè dhing pon kalowar dâri panjhennengngan, dân kaulâ akeccep panjhennengngan, Syekh." Na'udzubillah. Ka'dinto tarètan, cermet ka ghuru, akeccep ka ghuru, ngèdhing ka ghuru. Akhèrra bi' Allah Ta'ala khifa min su'il khotimah, èpamatè su'ul khotimah. khotimah, ay yakhruju minad dunya bi ghairi iman, kalowar dhâri alam dhunnya ta' nyambi iman. Na'udzubillah. Dhâddhi, mon ka ghuru ka'dinto sènga' kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' sampè' adhing-pentingngaghi èngghi. Jhâ' sampè' dâ'-madâ'aghi ghuru aponapa, ghuru ka'dinto bhendher ta' duka, kèng sè duka Ghustè Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan mèlana rèng towa neng Islam ka'dinto bâdâ tello'. Abuka salasatun. Rèng towana sampèyan ka'dinto bâdâ tello'. Pasèra sè tello' ka'dinto? Man waladaka. Sè partama èngghi ka'dinto orèng sè arembi' sè ngalahèrraghi abdhina bân ajunan alias eppa' bân embu' ka'dinto rèng. Sè nomer duwâ', pasèra? Wa man zawwajaka binta. Èngghi ka'dinto sè anyama mattowa. Mattowa ka'dinto tamaso' orèng, kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Bânnè rèng towa ghulâ ka'dissa' mattowa." Bâh, ta' bânnè rèng towa, jhâ' ta' toman alahèr dhân ghulâ. Bâh, sè kaulâ tèdung dhi sampèyan ka'dissa' pasèra? Bi' ana'na mattowa, iyâ napana, padâ rèng towana sampèyan ka'dissa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, "Wa man 'allamaka walau harfan wahidan." Èngghi ka'dinto, ghuru, sanajjân ghuru ka'dinto pernah malaè sahuruf dhân ghulâ bân panjhennengngan, afdalu minhuma, sacara pangormat abdhina bân ajunan lebbi ngormat dhân ghuru. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ka'dinto èkoca' ponapa, babul ilmi. Rasulullah ka'dinto èdhâbuwi, adhâbu, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Sèngko' kottana èlmo, dhâbuna Rasulullah, "Wa Aliyun babuha." Sayyidina Ali bâng-labâng. Mon la bâng-labâng, alèm ta' alèm. Dhâddhi, jhâ' sakèng sakola'anna ka'dinto, bâng-labâng ka'dinto Sayyidina Ali. Dhâddhi, mon entara ka dâlem, usaha lèbât Sayyidina Ali ka'dinto. Akhèrra bâdâ orèng kafir, tarètan. Orèng kafir ka'dinto ta' parcajâ ka Sayyidina Ali, masa' Ali rèya bâng-labâng èlmo. Akhèrra tarètan orèng kafir ka'dinto aberri' partanya'an ka Sayyidina Ali. Aberri' partanya'an. Ko' ta' parcajâ ka Sayyidina Ali, bâ' alèm ongghu. Akhèrra orèng kafir entar ka Sayyidina Ali, acaca ka Sayyidina Ali, anya-tanya ka Sayyidina Ali. Ponapa partanya'anna? Partanya'anna ka'dinto tadâ' tèngkèt. Orèng kafir ka'dinto atanya ka Sayyidina Ali, "Sayyidina Ali, dhân ghulâ ngèdhing kabhâr panjhennengngan èkoca' babul ilm, bâng-labângnga èlmo. Dhân ghulâ samangkèn atanya ka panjhennengngan, dâ' remma ciri-cirina patè' mon ngandung tèng-tèdung?" Akhèrra Sayyidina Ali ka'dinto ta' ajâwâb. Èotang Sayyidina. Èotang. Èotang, èpakon ollè 3 arè, èpakon abâli polè. Akhèrra Sayyidina Ali ka'dinto nyarè jâwâbhân. Dâ' jâwâbhânna Sayyidina Ali ka'dinto atanya kapadâ orèng. Atanya dâ' remma, atanya dâ' remma ciri-cirina patè' mon ngandung tèng. Akhèrra dâ' orèng kafir ka'dinto kabâlâ ka Sayyidina Ali, "Ali, rèng patè' mon ngandung tèng-tèdung ka'dinto, Ali, sokona èangka' salajâ." Akhèrra Sayyidina Ali palèman ka dâlemma. Ollè 3 arè, rèng kafir sè atanya ka'dinto dâteng polè. Naghi otang ka Sayyidina Ali. Arè jâwâb bi' Sayyidina Ali, "Rèng kafir, bulân, patè' rè mon tèdung, mon parappa'na andung-ngandung, sokona èangka' salajâ." Akhèrra palèman molè rèng kafir ka'dinto ta' ollè jâwâbhân dâri Sayyidina Ali. Nah, sèttong bâkto, Sayyidina Ali ka'dinto mèyos bân para sahabat. Mèyos, dâpa' ka tengnga parjhâlânan, Sayyidina Ali ka'dinto alonca' dâri jhârânna, ngolok salam, "Assalamualaikum," Sayyidina. Èpanglo dâri sahabat sè laèn, "Sayyidina Ali, sampèyan ma' ngolok salam ka rèng kafir? Adhissa' rèng kafir ma' èolok salam bi' sampèyan." Ponapa, Sayyidina? Sahabat, ka'dissa' bhuru dhân ghulâ, sahabat. Dhân ghulâ pernah atanya ciri-cirina patè' mon ngandung tèng-tèdung dâ' remma, ka'dissa' bhuru dhân ghulâ. Pon Sayyidina, akhèrra Sayyidina Ali ka'dinto adhâbu, "Ana abdu man 'allamani harfan wahidan, in sya'a ba'a wa in sya'a a'taqa." Dhân ghulâ kabulâna orèng sè pernah ngajhâr tasawuf dhân ghulâ, in sya'a ba'a, dhân ghulâ endâ' manabi èjhuwâlâ, wa in sya'a a'taqa, dhân ghulâ endâ' makè èpamardhika. Alhamdulillah. Ènto dhâri sakèng ta'dhimma Sayyidina Ali ngajhâri dhâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan bahwasanya abdhina bân ajunan ka'ènto usah ta'dhim hormat dhâ' ka sèra ghuru ka'dinto, ghuru ka'dinto orèng sè pernah ngajhâri dhâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Kadhâng bâdâ sè ngoca', "Napa jhâ' dhân kaulâ ta' toman aghuru ka ka'dissa'? Dhân kaulâ sè aghuru ka abana." Mon neng kitab Ta'lim kan sakalè èdhâbuwâghi, "Wa man yata'allaqu min." Sadhâjâ sè ahubungan bân ghuru ka'dinto tamaso' ghuruna sampèyan. Sampèyan aghuru ka Kè Abdul Karim almarhum. Kèng sampèyan ta' toman ngajhi ka Kè Jamaluddin, hakèkatta sampèyan padâ aghuru ka Kè Jamaluddin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan-tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ènto ampon para' sajjhâmma. Dhân kaulâ ta' patè sehat. Molaè ghellâ' bu-sobbhu, lakar ajhânjhi. Dhân kaulâ ka'ènto mon èkaparlo Darul Ulum 16. Kor ta' andi' alangan. Ma' polè ghun coma marè Isya, ma' pokol 12 dhân kaulâ èlang. Anapa polana? Dhân kaulâ ka'dinto tao apidato barokana neng ka'dinto. Dhân kaulâ sè pas bisa apidato noro' lomba è ka'dinto. Aca-kaca ghi. Dhân kaulâ padâ noro' lomba ka'dinto. Sè ngarangngaghi lombana ka'dinto kaka' dhân kaulâ nyamana Sulaiman padâ adu. Lah, neng è pidatona dhân kaulâ ka'dinto bâdâ nyanyi. Sampè' samangkèn dhân kaulâ pagghun enga' ka nyanyi. Nyanyièna Rhoma Irama. Abahas masalah haram. Lah, neng nyanyian ka'dinto, neng pidato ka'dinto bâdâ nyanyi. "Kenapa, kenapa minuman itu haram? Karena merusak pikiran." Nyaman para kaulâ. Mangkèn kan ghun nyaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan-tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak kisah è tempat ka'dinto sè èkaandi' dhân. Dhân kaulâ dhimèn pernah noro' puisi. Puisina ta' padâ bân sè laèn. Sè laèn ngangghuy bhâsa Inggris, bhâsa Arab, bhâsa Indonesia. Dhân kaulâ ngangghuy bhâsa Madhurâ kadhibi'. Puisina judulla Embi' Potè. Sampè' samangkèn dhân kaulâ enga' ka puisina, Ka'. Èbâca. Kaulâ noro' lomba ka'dinto adaftar pastè ètarèma. Ollè mon bhâsa Madhurâ. Bâkto ka'dinto jurina, mon ta' kalèpa Ustad Heri. Saporana Ustad Nabi. Ta' ètarèma dhân kaulâ. Dhân kaulâ nangès, kaulâ ta' ètarèma. Jhâ' sè alatè lebbi sabulân pastè noro' lomba, pastè ètarèma. Akhèrra èpongghâ dhân kaulâ, èpongghâ. Iyâ, dhân kaulâ jhâ' rèngan la Embi' Potè, yu, dhâlem nyambi arè'. Enga', sampè' samangkèn parèt kakè. Embi' Potè. Kaulâ na'-kana' kènè'. Tokang nekku'en arè'. Sè nyambelliyân embi'. Sabbhân arèna ngabi' tello bigghi'. Tong-settongnga abulu potè. Èkakan kalabân nasè' potè. Dhing la kennyang lapar polè. Ha, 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 ha. Nèka puisi kaulâ lambâi, Ka'. Akhèrra marè nangès, juara satu puisi. Alhamdulillah. Kaulâ toman noro' wisuda. Wisuda, mon ta' kalèpa wisuda M.Id. Dhân kaulâ sè apal sabâb è adâ'. Sè èso'aghi ka'dinto. Bâdâ sè èso'aghi bab budi. Akhèrra kaulâ soro, insyaallah Ustad Sahab. Èbâca muqaddimah, èbâca on-laon, anapa? Ma'lè ta' tarèma. Sè laèn apa ngècèpèng, dhân kaulâ on-laon. Alhamdulillahilladzi. Ta' ghellem marè, muqaddimah ghi' ta' marè, pas dhek-dhek. Buk, buk. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan-tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata wa haninuhu abadan li awwali manzilin. Mal hubbu illa lil habibil awwal. Mènabi bâdâ tempat kenangan sè pertama kali kita kennengngin, ta' mungkin kita lupa. Anapa polana? Cinta pertama pasti yang dia ingat adalah cinta pertama. Sapanjhennengngan lambâ' pernah car-pacaran bân sè anyama Sitti, sampèyan alako bân sè anyama Juwana, sampè' samangkèn sampèyan pagghun enga' dâ' ka sè anyama Sitti. Anapa polana? Mal hubbu illa lil habibil awwal. Tidak ada cinta kecuali cinta pertama. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa mon abhânta kompal, rè padâ tao kompal. Kadhâng rèng binè' nèka tèngè cèpo' kompal pas nondhu', iyâ. Cinta itu buta. Aku mencintaimu menjadi buta kepada selain dirimu. Saka'dinto pang-sombhâng dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'ona pangapora. Ihdinas siratal mustaqim, wal afwa minkum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.